Er það leið 3-0 tapirna heima allir í dag? Hvað var svona þitt mat á þessum leik? Bara lélegt. Bara byrjum glenda. Bara svona framhald á því sem hefur verið? Já, við höfum oft verið að byrjum mót sem við höfum spilað vel og fá tækifæri í leikjunum, en það var ekki neitt við það í þessum leik í dag. Það var ekkert gott eitthvað vinnleik. Ekkert sem þú getur tínt út úr hún í ákvæmt? Nei. Hvert er vandamál Þróttar þetta sumari? Ég veit ekki, ég myndist bara eins og menn sé að missa trúna eða eitthvað, ég veit ekki hvað það er, ég væri með svörin þá er lengur bólað. En með að menn missa trúna það nú ekki það mikið búið og nægu tími til að laga stöðuna? Nei, það er nokkulega sem að manni finnst sko, ég meina býr fullt í þessu liði, miklu meira en það sem við erum að sýna í hverju leik. Við þurfum bara allir að þjappa sér saman, hafa okkur saman andinu og gera þetta saman sér lið. Nóta næstu dag og berja ykkur almennilega saman? Eitthvað svo leis.